आकाशवाणी इम्फाल Ngangom Kiran पाव पाजरी अहानबद मरुवैब पाव मणिपुर कोविड पॉजिटिव ओइबगी सांग लेप्तना हेनगलक्ली ngarangsu अनोब केस सामनी फुथांगनाखी नोंगमद तंगाई फदन संग पोलम 13 की ममल मणिपुर लैंगाकना नौना लेपख्रे अमसुंग प्रधानमंत्री ने हाइरी कोविड-19 की वैक्सीन कापथोकपग लोइनना सेक्शन थोरांग सिंग मपुंग फाना लौखुटपना लाइचत असिदगी ngakthokpa ngamgani लाइबाग असिदा कोविड-19 की लाइचत अमुक हन्ना संदोरक्लिबा सिगी येंगलगा सेक्शन बवाटपगी थौंग सिंग तोकपिनबा हाइजरी तंगाई फदब सेक्शन थौरांग सिंग ngakna सतपग लोइनना सही निफु मंगा की मथक तलैब मियोय खुदिंगमक सुंगसोय सोयदना वैक्सीन कापथोकपियु युमदगी हेक चथोकपदा फेस मास्क उपियु मी अमगा की मरक्ता फुट तरुक लापना लैबियु माइ मिट अमदि खुद सा तोयना हमदोक्तुना तरु तनाना थंबियु हौजिक मपुंगैब पाव मणिपुर कोविड पॉजिटिव ओइबगी सांग लेप्तना हेनगलक्ली ngarangsu कोविड के नव केस सामनी फुथेंगनाकी मियोय अनि सिकी राज्य की कोविड-19 कमन कंट्रोल रूम ना ngarang numidawaram thokiba serol amada hai nauna positive oikiba singa dugi manungda Imphal West gi humpu mathoi Imphal East gi nifu manga Bishnupur gi 9 Sursanpur gi 9 Ukhrul gi 3 Thobal gi 3 Senapati gi 3 Sandel Kakching Kangpopi masung Tengnupol gi amamam yauri Imphal West की कोविड पॉजिटिव ओइब मी अनि सिखी मसिग लोइनना लाइना असिदगी सिखिबा मिगी मसिंग 345 सुरे हौक्यु पुंग कुनमरी द कोविड की अनाब मी 19 नाव फदुना डिस्चार्ज तौकी मसिग लोइनना नाव फकिबा मिगी मसिंग लिसिंग कुनमापन चानी 19 सुरे नाव फरकपुगी संगसादा मरफुदरा तरुक दशमिक छिनोनी पानी हौजिक एक्टिव केस चानी पान मंगा लैरी नौमद तंगाई फदन चंगो पोलम 13 की ममल मणिपुर लैंगाकना नौना लेपख्रे दुकान सिंगी ममांगद पोलम सिंग अदुगी ममल थेतुना थमननबसु खंगनख्रे मसी मरी लेनबा अथॉरिटीना पोटचैगी ममल चेक तौब लाकपदा लाइन खंगननबनी पोलम सिंग अदुगी मनुंगदा हवाई मंगल न किलोग्राम अमदा लुपा 35 कांगतक न किलोग्राम अमदा लुपा मरेफु आलू न किलोग्राम अमदा लुपा 30 तिलहौ न किलोग्राम अमदा लुपा 35 हवाई मुसुरी न किलोग्राम अमदा लुपा 110 आटा न किलोग्राम अमदा लुपा 35 मैदा न किलोग्राम अमदा लुपा 33 अमसुंग आंध्र प्रदेश की पुरकपा पारमल चेंग किलोग्राम अमदा लुपा 93 अमदी उत्तर प्रदेश की पुरकपा पारमल चेंग न किलोग्राम दा लुपा 94 दा चोइनु यनबु दुकान सिंग दा पीगदबनी हाइरी मसिगी मथक्ता हवाई मुक टेगोर अचाथाव पाल्म ऑयल अमसुंग सगोल हवाई न सिंग कयासु याउरी असम राइफल्स की 64 बटालियन थासी कुनमरिदा भारत म्यांमार ngमखैदा लालौबसिंगना लोतुना थमलंबो ओइरंबा याय हेना थाजबा यामलब खुसुकुलाइसिंग फागतले असम राइफल्स की पाउन हाई अककनब पाव अमा फंगबदगी असम राइफल्स की कांगबोसिना फाइको एरिया दा ऑपरेशन चथबदा खुसुकुलाइसिंग अदु फंकिबनी फागलब खुसुकुलाइसिंग अदुगी मनुंगदा लैथोट लॉन्चर अनि मरु अहुम चाइनीज कार्बाइनमा राइफल अनि 9mm पिस्टल मरी RPG मंगा अमसुंग रेडियो सेट अनि याउरी फारो पोलम सिंग अदु सासात पुलिस स्टेशन द सिनक्रे हाइरी मेघालय दा ngarang नौन कोविड पॉजिटिव ओइबा मे चनिनी पांथेनकी हारिब मतमसिदा इस्खासी हिल्स जिलादगी लाइना असिना नाबा मे अनि सिखी मसि थारग लाइचत असिदगी सिखी मसिंग साम हुंपु सुक्रे राज्य की हेल्थ सर्विसेज की पाउन हाई लाइना असिना नाबा मे हुंपुनी थोय ngarang नाव फगलकी मसि थारग नाव फगलक पपुन मसिंग लिसिंग तरामरी चामरी निफुतरुक सुरे राज्य दगी अपनो पॉजिटिव केस ना लिसिंग तरामंगा समापन मरफुतरा मरीनी हौजिक राज्य दु एक्टिव केस लिसिंग अम चहुम मरफुनी पान लैरी ताबिरिब पावसी आकाशवाणी इम्फाल दगिनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाइरी कोविड-19 की वैक्सीन कापथोकपग लोइनना सेक्शन थोरांग सिंग मपुंग फाना लौखटपना लाइचत असिदगी ngakthokpa ngamgani आकाशवाणी की थोंगदा ngarang संदोखिबा मन की बात थोरमदा प्रधानमंत्री ने हाई अखोइन हिदाकसु सेक्शन थोरांगसु हाइबा मंत्र सि कावरोइदबनी कोरोना लाइचत असि अथुव मतमदा थिंगबा ngamlagani हाइबगी थाजबसु प्रधानमंत्री ने फोंगदोकि माना हाई राज्य सरकार सिंगना पाइकलेब थबक सिंगदा केंद्र सरकार नसु मपुंग फाना मतेंग पेरी राज्य सरकार सिंगनसु मखोइन ngamjabi थाकते तोपम थोकपु मथौसिंग पांगथोकली श्री मोदी नमखा ताना हाई लाइचत असदगी ngakthoknabagidamक तोंगान तोंगान लमगी अखंग अहि कयागा महाका कुपन वारी सानारे कोविड-19 की लांजंग माइ पाकनबगidamक अखोइन अखंग अहि अमदी बैगानिक सिंगी पाउताक निंगथिन लौब तंगाई फदे लेबा सिदंगरंग कोविड के नब केस
लाख 3,40,000 थेंगनकी हक्सल मंत्रालयना हाई हौजिक लेबाक असिदा मे लाख 13,40,000 हेन्ना लाइचत असिना नारी मखोइसिंग अदु हॉस्पिटल दा नत्रगा होम आइसोलेशन दा लेरी लैना असिदगी ना फरपुगे सांग हौजिक चादा 39.9 दा हंतरकलै ngarang covid kya na balak kani lising taratar hina na fadno hospital gi discharge tawki hojik phawda leba asida laina asida gi na fakhi mi gi masing koti ama lakni pu hele hawkyo pung kunmari da covid positive oiba mi lising ani chatret hompu taret sikhiba galona na sikhiba mi gi apun no masing lak ama lising marputra ni thoi chohum taramathoi yaurei Nongsu Bengal Bidhan Sabha Mikal Gitare Subu Tanka ki bot hojik ne haki mamang ayuk pung taret tagi thadana ba hawkre nungtil pung taruk makai phago bot thadana gani Tangkak asida Bidhan Sabha Kendra Kunthamari da bot thadanari Mikal asigidamak Central Armed Police Force ki company chatruk yang ki humdoi sizinari Bangladesh ka tainaba Malda Murshidabad amasung South Dinajpur jila singdadi atai jila singdagi hena security force sizinari Mikal niyam sumna amasung hena transparent oina pangtokpa yana bagidamak handaki Mikal asida voter verifiable paper audit trail VVPAT machine sing EVM goloina sizinari COVID-19 की लाइसेट हेंगलक लिबा सिगी यांगलग इलेक्शन कमीशन पोलिंग स्टेशन अममदा मे लिसिंग अमदगी हेना बot थादना बखंगन ख्रे कोविड पॉजिटिव ओइदन लाइव वोटर सिंगदा पोस्टल बैलेट की खुथांग दा बot थादब याहलगनी इम्फाल ngasi phongba pause singmaro pausing dam hojek wahengbam Rajesh lere Rajesh Thakasari Kiran Imphal ngasi phongba pause singi ahanba headline oriba pawasi covid ka mari lainaba pawno oire Sanalaibakta Manipur Anoba COVID strain Europagi Chingnaba Lady Habisna banner headline tore. COVID ki Anoba case sama Nipu Tenaki Mui Ani Siki active case Hengalatuna Sanipan Hele Habapauna Huye Lanpao Sangai Express ki edition animak Poknopum People's Chronicle ki Ahanba headline oiri Aduga Morning Bell dana banner headline tore. Pawasi Naharugi Togdang Amasung Ire Baktana Anisuba headline tore. COVID-19 akanba anaba nate yumda oxygen remdesivir paishinbagi mathok tadi haiba AIMS ki wafamna Isel Express ki ahanba headline ori Delhi ki Mukhyamantri Arvind Kejriwal na Delhi da makhata na lockdown sangtokre habisna Imphal Free Press ki ahanba headline ori Thangaiban Kendra gi mipung kudimak COVID test toktokpiu tagdogna achangba sempam puthokani habisna Naharugi Togdang amasung Ireiba ki ahanba headline tori Pawasi Isel Express di Rajniti gi hunaba toksi COVID-19 pinaba honaminasi haiduna anisuba headline tori. Accused mari amuk hanna fanaba High Court ki order Supreme Court na sanahan kidre haibasna huyelan pawgi anisuba headline oiri. Mizoram gi lunglei foresta lanmai sakpa adu Chanmari sahar tamna sandurokli haibasna Imphal Free Press ki anisuba headline tori. Assam Rifles na Indo-Myanmar border dagi kulai phagakre Manipur gi art form tapna sitharakli haiba paw pona famda phongli Myanmar lanmina protester sing makhata na hatpagi thabak satharakpa yai haiba paw People's Chronicle gi anchor kalamda phongli ngasi gi Imphal phongba pawse sing da phonariba atei paw sing di KYKL linkakibagi common thorom pangthokiba Imphal gi mafam nifutaret containment zone oina lauktokiba Police na Jiribam gi paumi purapa yaningdaba phongdokpa Jiribam railway station da panduna leramba har purak Imphalom da purak bahaure haiba Kobru singi matang da achungi wafam midday meal workers singna education SK office thingjingkre haiba Manipur da heart ki award par leiroi haiba agriculture mantri Olukhoi gi wafam Pradhan Mantri Narendra Modi na ngarang man ki baat thorom da phongdoki wafam sing asini haibatai Kiran Thagachari Rajesh Loishilakpada COVID-19 dagi ngakthongnanaba face mask uppa phut taruk lapnana leiba khut samadi maimit taru tanana thamba haiba achamba thong ahumasi ngakna satpinaba amu hananing singjari aroibada maroi pau amu hanna Manipur COVID positive oibagi sang leptana hengalakli ngarang sonobo case samani phuthangna nongmada tangai phadana sango polom tarateret ki mamal Manipur laingak na nongna lepkhre amasung Pradhan Mantri na hairi COVID-19 ki vaccine kapthokpa galoina section thorang sing mapung phana lokhatpana laichit asidagi ngakthokpa ngamngani pauloi jare